Құрметті отандастар, Алға Қазақстан партиясының тірлігін жасау үшін өздеріңіз білесіздер, қаражат қажет етеді. Біз тағы да айтамыз, біз ешкіммен байланысымыз жоқ. Не бизнесмен, олигархтармен, не шенеуніктермен. Бізге қолдау көрсетіп отқан тек қана өзіміздің халқымыз. Сондықтан сізді бізге қолдау көрсетуден тоқтамаңыздар. Осы уақытқа дейін берген көмектеріңізге алғыс білдіреміз. Тек бірлікпен, тек көпшілікпен біз өзіміздің мақсатымызға жете аламыз. Партиямызды тіркетеміз. Себебі біз бәрін заң аясында жасап отырмыз. Қажетті адам саны бәрі бар. Құжатымыз дұрыс, ниетіміз дұрыс. Сондықтан бізге қолдау көрсетуден қалмаңыздар. Жалғастыра беріңіздер. Алға Қазақстан!